Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара», сара уи амҩаԥгаҩ Наала Қаиԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рышьҭахь иаадыртит Аҟәа Диоскураа рыԥшаҳәа. Уи аартра иалахәын Аԥсны Ахада Бадра Гәынба, Урыстәыла Ахада иусбарҭа хада актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенко. Аҟәа амҳаџьырра рыԥшаҳәаҿы официалла иаатит аҭаҭарцәа рфестиваль «Сабантуи» ҳәа хьӡыс измоу. Аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, агәымшәаразы амедал занашьоу Хьымбеи Гәынба. Абарҭ аминуҭқәа рзы иалагеит КВН ахәмарра ду. Аҟәа сценак аҿы иқәгылоит еицырдыруа акоманда Аԥснытәи Нарҭааи Урыстәыла еизгоу акомандеи. Аӡбаҩцәа рколлегиа анапхгара азиуеит актәи аканал адиректор Константин Ернст. Аҭыԥ аҿы аус луеит Шьазина Ханагәаԥҳа. Шьазина, изеиԥшрои КВН иахәаԥшуа ауаа ргәалаҟазаара, ирацәоума? Бзиара бымаз, Наала, хәлыбзиақәа акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа. Ииашаҵәҟьаны абар минуҭқәак ҵуеит абраҟа Аԥсуа драматә театр аҿаԥхьа зеиԥш ҟамлацыз ахҭыс, аҭоурыхтә ҭыс мҩаԥысуеижьҭеи раԥхьаӡа акәны ҳтәылаҟны имҩаԥысуеит КВН ахәмарра ду. Иҟоуп акомандақәа, агәыԥқәа, егьа аамҭа царгьы иазбара уҭаху. Иахьа, бара изгәабҭаз еиԥш, сценак аҿы еицықәгылоит алига чемпионцәа, еиуеиԥшым аҳамҭақәа занашьоу, иара убасгьы еиуеиԥшым абиԥарақәа хызххьоу акомандақәа. Урҭ рыбжьара, хымԥада, Аԥснытәи Нарҭааи Урыстәыла еизгоу акомандеи. Алахәылацәа макьаназы асцена иқәымлаӡац, аха ахәаԥшцәа еизахьеит. Ҳара иҳамоу аинформациа инақәыршәаны, абилеҭқәа зегьы аахәуп, тәарҭа ҭыԥқәа ыҟаӡам. Аицлабра иалахәу аҩса азҵаара аҭак, иара убас аҩныҟатәи адҵа. КВН мҩаԥигоит Дмитри Хрусталиов, иҟоуп аӡбаҩцәа, урҭ рыбжьара Шаман, Сергеи Жилин, иара убасгьы амедиа аиаҵәахәқәа. Ҳара иҳалшеит ахәаԥшцәа рыҿцәажәара, дара иазгәарҭеит, ҷыдала асасцәа рыбжьара иҟан ахәаԥшцәа раԥхьаӡа акәны ҳтәыла иаҭааз. Уи аара залыршахаз КВН лабҿаба абароуп. Ҳтәылаҟны КВН еснагь азҿлымҳара амоуп, иахьагьы ара еизаз ауаа рхыԥхьаӡара уи арҵабыргуеит. Ҳҭыхратә гәыԥ аусура иацнаҵоит абарҭ аминуҭқәа рзы. Абас иҟоуп аҭагылазаашьа абра, Наала. Ҭабуп, Шьазина. Ҳхынҳәып амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа рахь. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рышьҭахь иаадыртит Аҟәа Диоскураа рыԥшаҳәа. Официалла уи аартра иалахәын Аԥсны Ахада Бадра Гәынба, Урыстәыла Ахада иусбарҭа хада актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенко, Урыстәыла арегионқәа рхадацәа, аҭыԥантәи ауааԥсыра, асасцәа. Шәышықәса анҵыра амазаауеит ҳәа азгәеиҭеит Бадра Гәынба. Аԥшаҳәа аартра далахәын ҳкорреспондент Фатима Гергиаԥҳа, шәаахәаԥш уи излархиаз анҵамҭа. Саси ԥшәымеи бзиа еицырбо, ҳаҳҭнықалақь иазхаҿрақәа ирсимволу амшын аԥшаҳәа иахьа оумакала иԥшӡахеит. Шықәсык аԥхьа амшын аԥшаҳәа хәҭа-хәҭала еихшаны, Татарстан, Башкортостан, Владислав Арӡынба ихьӡ зху жәларбжьаратәи ҳаирбаӷәаза, Нижни Новгород абизнесуаа уҳәа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирылагеит. Иҿыцу Аԥсны аҭоурых аҿы ас еиԥш мҽхакы ҭбаалатәи аиҭашьақәыргыларатә усурақәа раԥхьаӡа акәноуп ишымҩаԥысуа. Уажәазы ҳара аус ҳауеит Диоскури аԥшаҳәаҿы, араҟа ауааԥсыра ргәы иақәшәо, рыԥсшьара аамҭа ишахәҭоу еиԥш ирхыргартә еиԥш алшарақәа зегьы аԥҵоуп, ҿыц иқәҵоуп ахаҳә ҟаԥс, иқәыргылоуп алашарбагақәа, атәарҭақәа. Ажәакала, ҳа ҳахь иааиуа аҭыԥантәи ауааԥсыра реиԥш асасцәагьы гәахәарыла раамҭа рхыргартә иҟоуп. Еиӷьу ахҭыс ҟамлаӡац абри аҵыхәтәантәи 30 шықәса, нааԥыхьа иҟаз уи ҳалацәажәом. Ҳәарада, гәырӷьара ду ацуп. Иаарласны абри аиҩызаратә шьаҿаҿы ацхыраара иҟарҵаз, урҭ ҳаҳтәқәагьы аџьабаа рбеит, аха дара абас ихаҵгыланы, иара Кириенко иҟаиҵаз, апрезидент иара ирусураҿы иаадырԥшыз агәацԥыҳәара ажәлар амыргәырӷьар ҟалаӡом. Иахьа асааҭ 6 аахыс абри агаҿа саԥнуп, убриаҟара узеигәырӷьо, иацырҵараны иҟоугьы атәы ҳаҳаит. Уамашәа иубаша акоуп, ажәлар рыԥсҭазаараҿы рыԥсы ршьон, рыԥсшьара иацырҵеит, рыԥсҭазаара ашықәсқәа ирыцырҵеит ари аҩыза шьыжьла. Абаҩрҵәырақәа иҟарҵоз иаҳагьы иҭбаахоит, иҭабуп ҳәа расҳәоит абри иалахәыз зегьы. Даараӡа ибзианы сара сыхәҭаахьала исыдыскылеит, уи аԥхьагьы даара шьапыла сахысны аҵыхәтәанынӡа сцахьан, даараӡа исгәаԥхоит. Иаҳа иҭбааҭыцӡа иҟалеит, иаҳа иԥшӡахеит, илашахеит, даараӡа ҳақалақь ахаҿра иацнамҵазар, даараӡа ишьахәуп. Не просто обновленная, она с сохранением того архитектурного облика, который был изначально здесь заложен. И вот она настолько сейчас благоустроена, и это, по мнению всех архитекторов, которые принимали участие, российские, это одна из самых красивейших набережной мира. И я поздравляю наших горожан с тем, что у нас такая набережная всё-таки воссоздалась. Аиҭашьақәыргылара азҵаара шыҟалаз атәы ҳазыхынҳәуазар, иара хымԥадатәихеит. Избан акәзар, саси ԥшәымагьы зҭаауаз бзиа еицаабо аҭыԥ уаҳа царҭа амамкәа иажәит. Абар архив иазынхаз акадрқәа. Ауааԥсыра аԥшаҳәа рбарц шырҭахыз азы абжьаҭара рхы аладырхәырц алшара рзаԥҵан. Иахьа иқәҵоу ахаҳәцәа алхраҿгьы ауааԥсыра активла рхы аладырхәит. Акыр иқәырхыз, иқәырҵаз азҵаара аҵыхәтәан иӡбахеит зегьы ишырҭахыз. Ҳаҳҭнықалақь амшын аԥшаҳәа 1120 метра инарзынаԥшуа еиҭашьақәыргылахоит, адгьыл ҵакыра акәзар, 13 гектар инарзынаԥшуеит. Диоскури аԥшаҳәа официалла иаадыртаанӡа Аԥсны иаҭаан иҟоу асасцәа амшын аԥшаҳәа ианысит. Зегьы бзиа еицырбо акаҳуажәырҭа Брехаловка аҿаԥхьа ҳауаажәлар рҟынтә аҳаҭыртә жәақәа зну ахаҳә аартын. Память и дар от горожан, жителей нашей страны преподнести и оставить на этом месте табличку, которая будет напоминать доброе отношение наших дорогих друзей из Нижнего Новгорода гражданам Республики Абхазия. С вашего позволения. Почтём за честь. Диоскури рыԥшаҳәа рҿы иҵарҵараны иҟоуп 50 шықәса рышьҭахь иаадыртраны иҟоу аамҭатәи акапсула. Уаҟа ахәыҷқәа рысалам шәҟәқәа ануп 50 шықәса рышьҭахь ҳаҳҭнықалақь Аҟәа рбараны ишыҟоу. Асасцәа Диоскури аԥшаҳәахьы рааира зегьы азыԥшын. Араҟа ҳақалақь ахәыҷбаҳчақәа рааӡамҭацәеи ашкол хәыҷқәеи еиҵагылоу абиԥарақәа рахь рынашьҭымҭа зҭаз акапсула ыҵарҵараны иҟан. Уи акапсулаҿы иҭан 45 шықәса рышьҭахь ҳаҳҭнықалақь ирбарц шырҭаху атәы зҳәо анашьҭымҭа. Ацеремониа иалагаанӡа Аԥсны Ахада Бадра Гәынба еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит. Иара иҳәеит, иахьа ҳаҳҭнықалақь аԥшаҳәа абас еиԥш иблахкыганы иҟаларц азы зџьабаа аду рхыԥхьаӡара шырацәоу. Ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп ари аус иазааԥсаз, ижәдыруеит ибзиаӡаны, иара аинициативагьы аазырԥшыз Сергеи Владимир-иԥа Кириенко, иахьа ара иҟазаара ҳхы иархәаны даҽазныкгьы ҭабуп ҳәа иаҳҳәоит, ас еиԥш иҟоу аусқәа ацхыраара ахьҳаиҭо азыҳәан. Иазгәасҭар сҭахуп иахьатәи ҳахҭыс ду рлагаламҭа шырацәоу аишьаратә республикақәа ахаҭарнакцәа, уи Татарстан, Башкортостан, дара иҟарҵаз ҭоурыхла сгәы иаанагоит ҳажәлар рхаҭарнакцәа ирхашҭраны иҟаӡам ҳәа. Анаҩс ииасын акапсула ашьҭаҵара иазкыз ацеремониахь. Уи иалагаанӡа Аԥсны Ахада Бадра Гәынбеи Урыстәыла Ахада иусбарҭа аиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенкои Аҟәа ақалақь ахада Ҭемыр Агрбеи рнапы зҵарҩыз агәаларшәаратә документ акапсула иҭарҵеит. А сейчас памятный документ помещается в капсулу времени, дорогие друзья, под ваши аплодисменты. Анаҩс, хәыҷгьы дугьы ҿыц иаартыз Диоскури аԥшаҳәа ианысны рҿынархеит идырым асолдаҭ ибаҟа ашҟа. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа Диоскураа рыԥшаҳәа аартра ашьҭахь Бадра Гәынбеи Сергеи Кириенкои ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭак ҟарҵеит. Аԥсны Ахада аҭоурыхтә хҭысуп ҳәа ахиҳәааит ихыркәшаз аусурақәа. Ажәабжь иацылҵоит Наала Чхинџьариаԥҳа. Аҟәатәи амшын аԥшаҳәа аартра иалахәыз зегьы рныҟәара иацҵо ашәҭқәа шьҭарҵеит идырым асолдаҭ ибаҟа амҵан. Ашәҭқәа рнапаҿы икны асолдаҭ иҿаԥхьа ихырхуеит Бадра Гәынба, Сергеи Кириенко, Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, Ҭаҭарсҭан ахада Рустам Минниханов, Башкортостан аԥыза-министр Андреи Назаров, Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делба, Аҟәа ақалақь ахада Ҭемыр Агрба, убасгьы Аԥсны анапхгарауаа. Анаҩс рымҩа дырхеит Урыстәылатәи абжьаҟазаҩцәа рыхьӡала игылоу абаҟахьы. Араҟагьы Аԥсни Урыстәылеи, Ҭаҭарсҭани Башкортостани реиҳабацәа ашәҭқәа шьҭарҵеит. Уи нахыс асасцәа шьапыла мацара аԥшаҳәа ианысны, алашарбага аганахь рҿынархеит. Уаатәи аԥшаҳәа ахәҭа ашьақәыргылара ахахьы иагеит Ҭаҭарсҭан. Рҽазыҟарҵон Аҟәа ауааԥсыра рҟынтәи Ҭаҭарсҭан иазынархоу аҳаҭыртә ҭыӡҩыла аартра. Аԥшаҳәаҿы шәаҳәарахеит, кәашарахеит. Ҭаҭарсҭанаа рмилаҭтә шәақәа абжьы дыргеит. Бадра Гәынбеи Сергеи Кириенкои Ҭаҭарсҭан ахада Рустам Минниханови ицаадыртит ахаҳә. Агәырӷьаратә хәҭа ахыркәшамҭаз Бадра Гәынбеи, Сергеи Кириенкои, Рустам Минниханови, Андреи Назарови, Ҭемыр Агрбеи ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭак ҟарҵеит. Это, несомненно, историческое событие, реконструкция набережной, которая, первая её реконструкция происходила в 50-х годах 20-го столетия. Это уникальная возможность для наших горожан, для гостей Абхазии посетить замечательную набережную. Хотел бы поблагодарить Сергея Владимировича Кириенко в вашем присутствии от имени народа Абхазии за то, что именно он инициировал реконструкцию набережную. Это действительно колоссальная работа, колоссальная ответственность и перед жителями нашей страны, и перед гостями. И уверен в том, что наши соотечественники долгие годы будут хранить память и благодарность за то, что сегодня происходит. Сухумская набережная — это самая красивая набережная на Черноморском побережье. Да? Ну, она у меня такой с детства всегда была. И вот когда мы в прошлом году проходили по набережной, ну, честно говоря, было немножко больно и стыдно, что, ну, такая красивейшая набережная в таком состоянии. Да? И то, что она сегодня, и жители Абхазии, и вот те детишки, которые сегодня проходили, чьи мечты закладывались в капсулу, что они будут ходить гордиться, что сотни тысяч, миллионы туристов, которые будут приезжать, они будут ходить и гордиться. Мне кажется, это очень важно. И в первую очередь для самих жителей Абхазии. Это, конечно, важно для развития туризма, потому что всё-таки Абхазия — это удивительная природа. Этот проект создавали, мы хотели только восстановить исторический облик, но на участке около крепости, как только археологи зашли в глубину, ну, уже трудно понять, когда они остановятся, потому что они с каждым погружением, спор они мне проиграли, да, мы с ними договаривались, они обещали месяц, потом 3 месяца, мы поспорили на эти 3 месяца, да, значит, они проиграли, признали свой проигрыш. У меня было право, как у победителя этого спора, высказать любое пожелание. Я их попросил что-то не такое ценное из археологического раскопа, значит, предоставить для того, чтобы в Доме музыки абхазской, которая восстанавливается и к концу года будет, чтобы там не только музыкальные инструменты были, но чтобы там была какая-то частичка истории Абхазии. Да? Но на самом деле работу они проделали огромную, и мы с каждым их шагом понимаем, насколько древней является культура Абхазии, какое количество здесь исторических событий. Вот мы сейчас, когда идём, Знаете, вот у меня ощущение, я даже не скажу, кто больше гордится. Да? Значит, сухумчане или представители Башкирии и Татарстана, которые с такой гордостью рассказывают про свой участок набережной, про планы. Мы же, кстати, не завершили до конца, да, все сроки выдержали. Ну, для меня это важная вещь. Мне кажется, что это важная вещь во взаимоотношениях стратегического партнерства и братства между Россией и Абхазией. Мы свои обещания выполняем. Горожане оценили работу. И вначале были переживания о том, что набережная потеряет исторический облик, но на самом деле все элементы, которые тут восстановлены, они восстановлены в своем историческом облике, поэтому сегодня действительно наблюдаем такую картину, что горожане искренне радуются тому, что у нас сегодня такая благоустроенная набережная. Это первый этап реконструкции, и реконструкция продолжается. Сейчас по зеленым зонам будут продолжены работы, и действительно, не побоюсь этого слова, считаю, что у нас одна из лучших набережных в Черноморском побережье, за что еще раз хочу поблагодарить наших коллег и друзей, и братьев из Российской Федерации. Союзнические отношения наших государств, России и Абхазия, накладывают на нас определенные тоже обязательства. Значит, это и торгово-экономические, образовательные, культурные связи. Ну и поддержать наших коллег в части модернизации инфраструктуры для гостеприимства. Республика Башкортостан, Республика Татарстан имеет большой опыт в России в части реализации таких инфраструктурных проектов. И по поручению администрации президента Российской Федерации, значит, данные проекты реализуют наши коллеги из Башкортостана и из Татарстана. Как вы видите, неплохо мы поработали, но это только первый этап. И просим уважаемого руководителя города, чтобы здесь был порядок, чтобы то, что мы сделали, обслуживали, ухаживали, и мы время от времени будем приезжать и высказывать свои оценки. Для нас большая честь, что мы наши исторические, дружеские отношения, братские с абхазским народом увековечили теперь в этой части набережной. И то, что мы здесь, как традиционно, вместе с Татарстаном, бок о бок работаем, граничат наши участки, а по сути татарстанская часть переходит в башкортостанскую и наоборот, смотря с какой стороны вы идете по набережной, это показатель нашей дружбы, показатель многонациональности Российской Федерации, ну и, в общем-то, на этом основана и мощь нашей страны. И мы договорились, что в течение 2 месяцев завершим и зеленую часть, которая, в общем-то, будет тоже служить местом отдыха гостей и жителей Сухума. Нала Чхинџьериаԥҳа, Давид Ҳашыг, Лилиан Маршьанԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Бадра Гәынбеи Ҭаҭарсҭан Ахада Рустам Минниханови реиԥылара мҩаԥысит. Атәыла Ахада Бадра Гәынба иҭабуп ҳәа иеиҳәеит Ҭаҭарсҭан Аԥсны иазыҟанаҵо адгыларазы, лымкаала адиаскураа рыԥшаҳәа ахәҭак рџьабаа ахьадырҵаз азы. Действительно, ту поддержку, которую оказывает нам сегодня Республика Татарстан, она бесценна. Сегодня историческое событие — открытие набережной города Сухум. Набережной, которая является излюбленной точкой как и жителей нашей страны, так и гостей. И часть этой набережной, безусловно, будет связана с Республикой Татарстан, лично с вашими усилиями, которые вы сегодня прикладываете в рамках наших взаимоотношений. Конечно же, я не могу не отметить проведение национального праздника Сабантой. Это как раз-таки возможность культурного обогащения, это как раз-таки демонстрация культуры, самобытности татарского народа на братской абхазской земле. Нас очень радует, что есть уже такие передовые решения в пищевке, виноделии, в сельском хозяйстве, вот, туризм, санаторно-курортная сфера. Много направлений, которые сегодня ваша страна развивает. Следующее направление — это студенты. Я думаю, что студенты — это некое связующее звено будет. У нас 22 тысячи иностранных студентов в Казани, только четыре студента из Абхазии. Давайте посмотрим. У вас, наверное, есть квоты. Присылайте. У нас много хороших вузов. И сельскохозяйственные есть у нас, и ветеринарные, и энергетические. архитектурно-строительный. Давайте мы, если надо, переподготовку ваших специалистов у нас есть при университете. Мы готовы, значит, организовать. Мы татарам будем отправлять. Хотел бы поблагодарить вас за ваше внимание. Очень открытые, очень добрые люди на этой земле живут. Бадра Гәынба иусԥҟала Аԥсни Ҭаҭарсҭани русеицуреи реиҩызареи аус аҿы еилагала дуи, ҳреспублика асоциал-економикатә ҿиара ацхыраареи рзы Ҭаҭарсҭан Ахада Рустам Минниханов ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара. Ԥхынгәымза 3 рзы 20 шықәса ҵит Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра аԥҵоуижьҭеи. Ари амш азы иколлегацәа аныҳәа рыцеиҩыршарц, насгьы ԥхьаҟатәи аусеицура азҵаарақәа ирылацәажәаразы Аԥсныҟа дааит Урыстәыла аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистр Александр Куренков. Уи дидикылеит Бадра Гәынба. Сегодня прибыли поддержать своих абхазских коллег. Действительно, развитие взаимоотношений между министерствами, оно даёт наиболее эффективную возможность быть полезным для людей, учитывая, что подавляющее большинство граждан, проживающих на территории Российской Федерации, являются также гражданами России. Поэтому это очень важно. Не забуду никогда, буквально в прошлом году, когда борт МЧС прилетал в Сухумский аэропорт с целью вывести на экстренное лечение наших больных. Я благодарен вам за это и уверен в том, что наши люди, граждане нашей страны с теплотой относятся вот именно к такому отношению. Абхазии всегда везло с друзьями. Именно благодаря друзьям мы сегодня имеем возможность крепко стоять на ногах и демонстрировать свою культуру, самобытность, отношения. Для абхазов всегда являлось и остаётся самым главным качеством — это гостеприимство. Мы рады видеть вас в любое удобное для вас время. На приглашённое 20-летие это было запланировано, то, что сегодня праздник Сабантуй, но, честно говоря, было очень приятно в нём поучаствовать. Мы с вами как раз там встретились. И сам праздник, уважение людей, бросилось в глаза, что когда я шёл и здоровался со взрослыми людьми, они все вставали. Это говорит о глубокой культуре, об уважении людей и просто друг к другу здесь, в Республике Абхазия. А это ещё раз подтверждает, что ту теплоту, которую в республике получают российские туристы, она очень приятная, важная, и мы будем это взаимодействие лишний раз продолжать налаживать и, самое главное, защищать и охранять. Аԥсны аминистрцәа реилазаараҿы аҭагылазаашьа ҷыдақәа русхк аҟны аусеицуразы Аԥсни Урыстәылеи ркомиссиа аилатәара мҩаԥысит. Аилатәара мҩаԥган Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра аԥҵоуижьҭеи 20 шықәса ахыҵра амш аҽны. Уи далахәын Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Роберт Киут. Уверен в том, что наша сегодняшняя встреча даст ещё большой импульс в развитии межведомственных отношений, выходе на их в качественный иной уровень. Мы обсудим широкий круг тем по текущей совместной работе, наметим планы на будущее, но главное в том, что все эти годы наши взаимодействия базировались на принципах уважения, взаимопонимания и профессиональной взаимовыручки. На основании обращения премьер-министра Республики Абхазия Владимира Валерьевича Делбы по поручению правительства Российской Федерации в настоящее время МЧС России прорабатывается вопрос поставки абхазским коллегам пожарно-спасательной техники, запасных частей, оборудования и снаряжения. Не менее актуальным и востребованным остаётся вопрос обучения и повышения квалификации специалистов МЧС Абхазии в учебных заведениях МЧС России. Это важнейшие вопросы. Эти важнейшие вопросы мы рассмотрим в рамках сегодняшнего заседания Российско-Абхазской комиссии по сотрудничеству в области предупреждения и ликвидации чрезвычайных ситуаций. 2030 шықәсанӡа Аԥсни Башкортостани аусеицуразы ирыбжьоу амҩатә карта аԥсахрақәа алагалоуп. Аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит Аԥсни Башкортостани аԥыза-министрцәа Владимир Делбеи Андреи Назарови. Наши взаимоотношения между нашими республиками, они имеют такие исторические корни и способствуют динамичному развитию наших республик, ну а прежде всего направлены на удовлетворение потребностей наших граждан. Вот это, наверное, самое важное. Мы часто вспоминаем истоки этих добрых дел. Народы друг другу помогают, будущие поколения об этом знают, историческая память жива. И вот сегодня мы, их современники, тех людей, которые закладывали основу этого сотрудничества, помощи друг другу, подписываем важнейшие документы на уровне двух республик, которые способствуют развитию. Начиная с 2023 года, когда было подписано соглашение о международном и экономическом сотрудничестве между Республикой Абхазия и Республикой Башкортостан, вот это юридически стало основой для конкретных шагов. И на самом деле это не просто наши намерения, а это прямая реализация конкретных дел в сфере экономики, культуры, гуманитарных связей, торгово-экономических отношений. Мы ежегодно наблюдаем рост товарооборота между нашими республиками, что, естественно, является положительным фактором для развития экономического потенциала. Безусловно, важно и то, что вот основная такая гордость наша, это то, что в Уфе есть улица Абхазская, а в Республике Абхазия есть улица Башкирская. Вот это тоже оставляет яркую память, хороший след для будущих поколений на наши тёплые взаимные отношения. В отношении инфраструктуры и инвестиций в неё, масштабные инвестиции республикой были сделаны в модернизацию, в реконструкцию части набережной, которая сегодня была открыта. Большое вам за это спасибо. Сегодня мы открывали табличку с благодарностью горожан в адрес Башкирии. Это очень знаково, очень почётно. Ещё раз выражаю признательность со своей стороны за такую поддержку. Ну и важно, безусловно, что соглашения и все наши юридически значимые документы, которые мы подписываем, не остаются без реагирования. Мы тут же наполняем их содержанием. Полагаю, что так будет дальше, как было раньше, как есть сейчас, и так будет всегда. Будем продолжать дружить и поддерживать нашу братскую страну Абхазию. Всё для того, чтобы Абхазия процветала, расцветала. Всё, что мы имеем компетенции и возможность для помощи, начиная от наших медицинских возможностей и заканчивая возможностями наших строителей, инфраструктуры, мы будем это делать. И впредь, я уверен, что и наши последователи тоже будут такую же политику строить. Здесь, конечно, важно, что несколько крупнейших российских регионов, и Башкортостан, и Татарстан, и Нижний Новгород, Москва, в общем-то, принимают участие в поддержке развития инфраструктуры, в частности, набережной. Ну, наверное, это как раз и является вот подтверждением такой союзнической политики и, в общем-то, братского отношения к Абхазии Российской Федерации и Республики Абхазия. Мы сейчас подготовили ряд дополнений в дорожную карту, которая у нас уже есть, которая находится в работе. Как раз эти дополнения касаются, в общем-то, тех дополнительных мер поддержки, в частности, это вот реконструкция набережной и ещё ряд вопросов, потому что теперь у нас уже и прямой рейс существует Сухум-Уфа, что очень облегчает и для наших туристов, и для нашего старшего поколения, ну и, в общем-то, для деловых людей, конечно, очень облегчает перемещение и делает ещё более привлекательным Абхазию для наших российских, башкортостанских жителей. Вот, уверен, что и абхазцы тоже оценили положительно такую возможность регулярно прибывать в Башкортостан. Башкортостан, напомню, что находится как раз в центре Российской Федерации, поэтому от нас очень удобно добираться в какие-то другие города-миллионники или другие государства, которые располагаются сравнительно недалеко от Башкортостана. Я хотел ещё раз поблагодарить Бадру Зурабовича, президента Республики Абхазия, за такое доброжелательное отношение к Башкортостану и постоянное партнёрское отношение, и всю команду, всю управленческую команду и правительство, Владимир Владимирович, в вашем лице. Аҟәеи Уфеи аиашьаратә еизыҟазаашьақәа рыбжьарҵеит. Адокумент рнапы аҵарҩит Аҟәа ақалақь ахада Ҭемыр Агрбеи Уфа ахада инапынҵақәа назыгӡо Рустам Шарипови. Уи инақәыршәаны, аекономика, акультура, аҵарадырра, атуризм уҳәа ахырхарҭақәа рыла аусеицура иацҵахоит. Аҟәа амҳаџьырра рыԥшаҳәаҿы асааҭ 15 рзы официалла иаатит аҭаҭарцәа рфестиваль «Сабантуи» ҳәа хьӡыс измоу. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны ашьыжь инаркны еиҿкаан аныҳәатә программа. Ауааԥсыра ргәалаҟазаара, афестиваль аҷыдарақәа ирызкуп анаҩстәи анҵамҭа. Татарсҭан ажәлар иахьа Аԥсны имҩаԥырго аныҳәа «Сабантуи» захьӡу иаҭааит атәыла ауааԥсыра, иара убас асасцәа, хыԥхьаӡара рацәаҩыла ауааԥсыра. Изакәи иара, ҵакыс иамои? Еилаҳкаарц уахь ҳамҩахыҵуеит. Аҟәа амшын аԥшаҳәаҟны ашьыжь инаркны аҭаҭар жәлар рныҳәа «Сабантуи» аҽазыҟаҵарақәа ирылагахьан. Дара рбызшәаҟынтәи аԥсшәахь еиҭоугозар, уи аҵакы ааԥынтәи ацәаӷәаратә усурақәа рхыркәшара ауп. Акәаҭан ныҳәа ус еиҭаҵуеит. Аныҳәаҿы ицәырган аҭаҭар жәлар рмилаҭтә культура. Это праздник плуга. После, значит, посевной работы сельхозработники для того, чтобы был урожай, пожеланием хорошего достатка для своих семей, домов, проводят вот такой праздник. Праздник победы посевной работы. Вот. Поэтому вот мы сегодня находимся на Южном Сабантуе, братском, где нашем государстве, Абхазии. Это для нас братский народ, потому что в этом году наш президент прямо заявил, что год — это дружба народов, единение народов, где многонациональный. А мы считаем абхазский народ своим братским народом, который живут рядом с нами. И какой приём, какая природа, какое отношение наших братских народов, мы хотели бы просто пожелать нашему абхазскому народу мира, добра, благополучия. Аҭаҭарцәа рнапы злаку, рышәҵатәы аӡахышьа ишеиҿкаау, амилаҭтә музыкатә инструментқәа, анхара-анҵыраҿ рхы иадырхәо амыругақәа, иааидкыланы ари амилаҭ иатәу аҷыдарақәа зегьы араҟа иаарԥшын. В основном у меня ударные инструменты. Это барабаны, несколько видов. Ну, я разработал всё сам. Барабаны переносные, в основном для выступления ансамблей, фольклорных коллективов. Я всё делаю для фольклорных этнических ансамблей, потому что у меня делается из натурального материала: дерево, кожа, металл кое-где. Абхазии я первый раз, как бы, знакомлюсь с народом немножко. Занимаюсь производством головных уборов татарских, возрождение татарских национальных головных уборов, тюбетейки праздничные, национальные, для мечети, для намазов. Всё мы собственное производство, цены минимальные. Вот приехали здесь на Сабантуй, в Абхазию. Очень нравится ваш город. Атәыла ахада Бадра Гәынба, Ҭаҭарсҭан атәыла ахада Рустам Минниханов рхы аладырхәит аҭаҭар жәлар рныҳәа Сабантуи аартра. Ҳколлегацәа, иахьа иаҳҭааз ас еиԥш ахҭыс иаҳа ҳаиднакылоит, иаҳа ҳаизааигәахаратәы алшарақәа ԥнаҵоит. Уважаемый Рустам Нургалиевич, дорогие друзья, гости, дорогие соотечественники, искренне рад приветствовать вас на гостеприимной абхазской земле. Абхазский народ издревле почитал гостя как высшую ценность. Наши предки говорили: «У кого гость, у него Бог всегда в доме». Но когда в гости приезжают люди, с которыми нас связывают многолетние дружеские, братские отношения, такой день становится праздничным вдвойне. Благодаря поддержке руководства Республики Татарстан была реконструирована часть набережной Сухума. Она стала современнее, красивее и комфортнее. И каждый день будет напоминать о том, что настоящая дружба подтверждается добрыми делами. Национальный праздник Сабантуй вот здесь, на этой прекрасной земле. Я искренне благодарен руководству страны, Бадре Зурабович, вам, вашей команде. И был повод сегодня, вот мы вместе с башкирскими братьями начали первый этап завершения набережной. Через 2 месяца полностью она будет завершена. Ну и в целом, как вы сказали, между нашими странами, Россией и Абхазией, должны быть теснейшие связи, и здесь регионы России должны проявить свою активность. Вот Татарстан, Башкортостан, он нацелен на дальнейшее углубление нашей интеграции в образовании, спорте, туризме, в развитии экономики. И я считаю, что сегодня страна Абхазия меняется, нужны новые идеи, и здесь мы ваши друзья. Ҭаҭарсҭан аныҳәахь дымҩахыҵит рреспублика ахада Рустам Минниханов, уи ицын Аԥсны анапхгара адепутатцәа, ирԥылеит шәаҳәарыла, кәашарыла. Ассаламу алейкум, хөрмәтле кунаклар! Сабантуй мәйданына рәхим итегез, хуш киләсез! Добрый день! Здравствуйте, уважаемые гости, дорогие друзья! С праздником всех! Примите в подарок символ Сабантуя, наши тюбетейки. Аныҳәа Сабантуи апрограмма беиан, аспорт аганахьала иаарԥшын аҭаҭар спорт иаҵанакуа ҭаҭар кореш захьӡу, уажәшьҭа Урыстәыла имҩаԥырго аспорт хкқәа ирхыԥхьаӡалоуп иара. Аицлабраҟны аиааира згаз ианаршьеит амашьына. Кто болеет за Азата Габдрашитова? Кто болеет за Инала Газелия? Приём не оценивает. Сейчас официальное название кореш. Это поясной вид борьбы. Люди в захвате стоят, сразу завязанные, значит, пояса завязанные на поясе, на талии. И борец должен, соблюдая правила, положить соперника на спину. Это чистая победа. Также бывают броски однобальные, двухбальные. 3 минуты, 4 минуты по регламенту идёт борьба. Значит, кто набирает наибольшее количество очков, тот выигрывает. Сегодня в финале встретились мастер спорта международного класса по самбо и дзюдо из Республики Абхазия, очень сильный борец. Он боролся первый раз и вышел до финала, дошёл. И он встретился с нашим именитым борцом, победителем многих турниров, чемпионом мира, значит, 100-килограммовым Азатом Габдрашитовым. К сожалению, абхазский борец проиграл, но он достойную оказал сопротивление, так можно сказать, достойную конкуренцию создал. Мне очень понравилось. Аҭаҭарцәа ицәырыргаз ачысхкқәа рацәан, аҟаҵашьа, аилазаашьа рзеиҭаҳәаны ирыдыргалон агьама збарц зҭахыз. Уникальные вот приспособления для приготовления пищи, вот этот вот так называемый татарский самовар, он на 1200 литров, 4000 порций. Мы шулпу приготовили, видите, уже с 9 часов мы кормим, значит, гостей Сабантуя. Вот ещё на сейчас работа есть. А вот этот самовар у нас, он на 300 литров. Если по 200 грамм стакан брать, так и говорят, на 1200 стаканов. Араҟа иара убас еиҿкаан амилаҭтә культура ахьаадырԥшуаз ашәаҳәара, акәашареи рыла ишьақәгылаз аконцерт. Ҭаҭарсҭани Аԥсни реизыҟазаашьа иахьакәӡам ахы аныҵнахыз, Аџьынџьтәылатә еибашьраан Аԥсны адгылара азҭаз аиашьаратә республикоуп. Иахьа уажәраанӡагьы ҳҳәынҭқарра аганахьала имҩаԥнаго аполитика аҽамԥсахӡеит. Ҳа ҳҭнықалақь Аҟәа амшын аԥшаҳәа ахәҭак иахьа Ҭаҭарсҭан ахатә харџьқәа рыла ишьақәыргылоуп. Аԥсны жәлар уи бзианы еилыркаауеит. Иахьа имҩаԥысуа ари даара аус бзиоуп, акрызҵазкуа усуп, аиҩызара, аиашьара. Абри ҳара аибашьра анаҳхага аамышьҭахь, иаразнак абас ҳалагазҭгьы, иахьа зын даҽакала ҳҟалон. Иахьа иаҳхагылоу ралагашьа бзиоуп, рышьҭамҭа, рдацԥашә ӷәӷәаны, абас еиԥш ала аизааигәара ҳауа ҳаныҟала ажәларқәа рҟны, ҳарҭ иӡуа уаахаӡом, аӷьараҳәа рыгәҭа ҳрылагылазаауеит. Даараӡа ибзиоу усуп, ақәҿиарақәа аиуларц азыҳәан даара аҳәара ҟасҵоит, Анцәа сиҳәоит, ҳаԥхьаҟагьы аманшәалара Анцәа иҟаиҵа. Огромная благодарность абхазскому народу за приглашение. И, конечно, Надо дружить, надо дружить, надо налаживать отношения между нашими народами. Мы вот татары оренбургские, самарские сюда вот приехали, и у нас много друзей абхазцев. Я сам борец, мастер спорта по греко-римской борьбе. Мы всегда с абхазами боролись в молодости, поэтому у меня есть друзья здесь. Встретились сегодня, поэтому огромное им спасибо. Амш иалагӡаны амшын аԥшаҳәаҟны ирацәоуп имҩаԥысуа аиҿкаарақәа, аныҳәатә гәалаҟазаара ауааԥсыра ирзаԥызҵо. Алхас Ԥсардиа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Инаҳагӡоит ҳҭыжьымҭа. Аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, агәымшәаразы амедал занашьоу Хьынби Гәынба. Иара Ака Арӡынба командирс дызмаз аҩбатәи абаталион аҩбатәи арота далан. Аибашьра анеибарха, иалоузеи хьӡыс, ахьӡ-аԥша сыурц сҭахын даҽакала, аха снамгылар ҟамлеит еибашьҩыс, дыҷкәыноуп ҳәа шәсыхәаԥшуан, схаҵахт мышкала, абџьар аанкыла, снагылт сыӷәӷәаӡа. Арҭ ацәаҳәақәа дравторуп Таиф Аџьба, аха дара зхы иамеигӡаз ҳаибашьцәа рыбжьауп. Аибашьра иазыԥшымыз аԥсуаа ҳаԥсадгьыл ашәарҭара ианҭагыла иаӡәыкхеит. Ақәра иннакылодаз, зегьы еихеит қәԥара. Убас шықәсыла имаҷыз, аха агәду зызҭаз иакәхеит Хьынбеи Гәынба. Иара аибашьра ианалагоз 22 шықәса ракәын ихыҵуаз, далан Ака Арӡынба командирс дызмаз аҩбатәи абаталион аҩбатәи арота. Шамахамзар, ажәыларақәа зегьы дрылахәын. Дырԥшьа ҳа ҳрота Тәанба Џьонџьик ҳәа дыҟан, Шрома даҳцәыршьит, убри иротаҿы, нас Џьонџьик даныршьа аамышьҭахь, Бӷаџьа Алиониа дыҟан, уигьы дыԥсхьеит, иара иоуп нас командирс иҳарҭаз. Уи аамышьҭахь нас абаталион еизыргеит, абаталион Ака рыцҳа ибаталион ахь ҳарҭ Дырԥшьаа ҳаҟан, Ланырхәаа, Шьараҭынаа, нас баталионкны абас. Гагра ахәылхарҭа инаркны дызлахәымыз ажәыларақәа акы ыҟоуп ҳәа сааӡам. Гагра анҭаҳарцәа аамышьҭахь, Кәтышьха ҳәа апозициахь убрахь ҳдәықәырҵеит. Убраантәи нас ианвар 5 ажәылара далахәын, март 16 ажәылара далахәын. Нас уи аамышьҭахь абри ииультәи ажәыларақәа рааны далахәын, убас Цыгәыровка ажәылара убра далахәын, Шрома агараан убра далахәын, Малый Каман ҳәа иҟоуп, убра далахәын, Михайловка ҳәа иҟоуп, убра далахәын, Бырцха убра далахәын, фуникулиор убра далахәын, ақалақь агараҿы убрагьы далахәын, убрагьы абираҟ ахьхыршьуаз аԥхьа игылаҩцәа убра раԥхьа дгылан. Ҳәарада, аԥсҭазаара иадиҳәалоз агәыӷрақәеи агәҭакқәеи ҽакын, аха аԥсҭазаара даҽакала иааҳәит. Аԥсуа рԥыс аганаҿы дзаанхарызма? Аибашьра адәаҿы дгәымшәан, дгәышьҭыхган. Хьынбеи дыҟазар, аӷба ҳҭоуп рҳәон ицеибашьуаз, убриаҟара игәра ргон. Иџьбараз ҷкәынан, аҷкәынцәа инҭахалакгьы аамышьҭахь, абааԥс, шәгәы шәмышьҭын, абаақәа, агәалақәа ҳаман, иаҳа иреиӷьыз ҭахон, нас, этот, ҳгәы ҟаиҵон, шәгәы шәмышьҭын, аҷкәынцәа, шәгәы шәышьҭыр, нас ршьа ҳзуӡом, ршьа утәуп, абас, ну, разведка ицатәума, са сцоит иҳәон, ана, ну, аҷкәын еилҟьаз ҷкәынан, жәылара цыԥхьаӡа ихы хааимырԥшуаз ыҟаӡамызт. Сара ҩымш-хымш еиқәирццакны абра аҩны даҵианы аибашьра ахьаанӡа дцоз дыцәахьеит ҳәа сгәы иаанагомызт. Убас, этот, ҽнак дааргьы, сҩызцәа кажьны ҳа, всё равно иҭарагьы дыҩны дҩеины, абра дҳа ҳалагылан. Ақырҭуак дшьны автоматк анихихлак, абри асаби игрушкак анизааухәо еиԥш, убас далагәырӷьон. Хьынбеи Гәынба агәымшәаразы амедал ианашьоуп, аха иара ахӡыргара дашьҭамызт. Сара суалԥшьа насыгӡеит, Аԥсынра аԥсуаа ҳаԥшәымоуп, уи еиҳау мал сара сзы иҟам, иҳәон афырхаҵа. Ари аишьцәа рымацара ракәӡам, даара дыӷәӷәаны аҷкәынцәа, иҩызцәа, иқәлацәа роума, ҳазегьы дҳацәцеит, аҷкәын бзиа ҳазқәгәыӷуаз, агәымшәагьы, иахьак сҭахуп ҳәа иара иаҳәара аҭахӡамызт, иара ихала днеины абас иуҭаху, сабоуҭаху, сабоуцхраауа, исылшо аҿы ҳәа абас, хыблак зегьы-зегьы аҷкәынцәа абас дҳаҵы-ҳаҵо абас дрызныҟәон. Ари агәараҭа иҭыҵит хәҩык ахшара, хҩык аишьцәа, ҩыџьа аиҳәшьцәа. Аха иахьа игәырҩоит, хҩеишьцәак шықәсык рыбжьымзкәа рыдунеи рыԥсахит. Хьынбеи урҭ реиҵбы иакәын, ихыҵуан 55 шықәса. Аԥсуа изы қәра дуун, аха лахьынҵа мыжда. Ашҭа агәара иахылаԥшуаз, заб иҩны агәашәқәа аазыртуа ҳәа изхәаԥшуаз Хьынбеи аҭаацәара даламлацызт. Иахьа уи ихылҵ дыҟамзаргьы, иара аԥсуа жәлар зегьы дырԥоуп, дфырхаҵоуп. Игәымшәара абиԥарала еимданы иааргалоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Адам Рџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы иаамҭоуп амш зеиԥшрахо. Иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы, ԥхынгәымза 4-5 рзы, Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, аамҭа-аамҭалақәа леиуеит, идыдуеит. Ҽынла 23-28, уахынла 17-22 градус, амшын аӡы аҟәандара 25 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.